kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga kababayan. Oras natin, alas 10:41. An oras hatod sa Indocal Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above. Gaming at Pagcor.ph. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Bagadugang, good morning. Good morning po sa Indoka Boss. Welcome sa programa. Aramon niya to kunyang pong aldaw na ini mga dugang nin Biyernes. Ibunan sa First Friday. tunay na linalooman. Adi po. Pecha 3 sa bulan kan Hulyo 2026. Kaya halipot lang iribanan ta. Sa first Friday ngunyan, mamaya pong alas 11 hanggang alas 12, nakakaibanan na po ang Department of Trade and Industry, Regional Office number 5, para sa ng programang Consumer at Negosyo. Maganda pag-uusapan nila mamaya, para mong po nindo kon yung pigobakal nindo, hali sa garantisadong tindakan. Mamaya, discussion siya mga tugang ni na Ma'am Bem. Yun na palibot. Pagkatapos na siya pong mga guest mamaya. Okay. Ako po ang sunod lingkod, Mardila dahil iba sa dito sa Pirotian. Laro technical lang po dyan si Ronald Baldo. Asin siyempre sa pong mga gariba, mga OGTs, Sorsogon State University. Tarabangan. Yan man mga tugang sa newsroom. Hayan pa Sina Jenny Balyaran at si Shara May Leron. mga Pagkatapos sa social media department natin, yan po dyan si Limwell Ipino. ulan sa mga mamawan. And then siyempre sa luwa sa Mega Force Patrol, sa kaya gustong pangalap ng mga istorya para may balangibog sa banwaan. Asin mapukaw ng mga turog sa pansitan. Siyempre katuwang tapo dyan mga tugang sa 3rd District si Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa 1st District sa Paring Jomar Bien. Yan po sa City Hall si partner Alar Mario. Caraga area, yan po dyan si Joshua James Bino. Yan man sa Kapitolyo si Karen Ala. Pagkatapos sa Regional Center site, asin sa Legazpi Port District. Yan po katuwang ta dyan, mga tugang si Baby Angel Mostaza. Padang sa mobile si Henry the Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Okay, ringat mo tabi kita ha. May nakurinti naman po sa ligaw. Mag-iringat po kita sa mga may haralangkaw ng mga mga auto. Asin sa mga pagdidiskarga, magtaga-reparo kung sa tuyang naparadahan dahil dyan yung nakabalandra na wire. Lalo na kung primary lines. Jesus Mario si Padi. Duman ako niyan, nagdiskarda ng sitsiriya, nakasabit mga tugang sa kuryente. Yun, niligtas mga tugang kang pinag-rescue man tulos kan EMS kan ligaw. So iringat po tabi sa mga kababayan ta yan pong kuryente. Maray na amigo yun nakakunyan kita, nakakakuha kita ng liwanag, tapos iba pang mga ipo sa lado kan elektrisidad, buda kan electronics. Pero kapag nagpabaya po kita, pwedeng
maging resulta hanggang sa tuya pong kadipisilan sa buhay. Or pwedeng duwang bagay ang dudumanan mo. Pag di malas ka, pwedeng 6 feet below the ground. O kaya naman, diyan ka sa ospital. No, yan po tabi. Pigaran po kung anong kondisyon ka ito po na lalaki. Ibinaba duman sa sa stretch sa sa spine board kan mga EMS kunyan nakauba kauba sa bado, no, kauba ning bado at sagin may lugad sa siguro sa tinamaan ito kang pag kang kuryente, okay? So ringat po tabi sa mga kababayan tadipisil na, okay? And then siyempre duman sa mga kababayan niya to mga tugang may agma palan sa aga. O, sa mga member consumers kan Aleco, kung kamo nakapangaran dyan, magatindir ka mo, tanganing masabutan nindo. Primero, siyempre ma-report yan sa Aleco kung kumusta ng kamurugtakan, anong status na. Lalo na kan utang. So, rate kang kuryente. Diba? Tapos, so, sitwasyon kang purupalsok. Nga tatasi kang purupalsok. Ayo, magaratindir tabi. Alas 9 ng aga yan. Diyan po sa Albay Astrodome. Sa aga yung schedule na Annual General Membership Assembly, mga tugang kang kang Aleco. Iyo po yan so naka-schedule. Okay? Para po naman sa mga kababayan nganing masabutan ng mga sitwasyones. Okay. Anyway, so ngunyan pong aldaw, mga tugang, dyan sa Santo Domingo, pig-implementar na mga tugang again ang road clearing. At nagkaigwa na nin pagpasar ng ordinansa, pinag-institutionalize ito po na direktiba kan DILG. So lokal na gobyerno nagpasar ng ordinansa, na-review na kan sanggo ng panglalawigan, and for implementation na po effective mo niya na aldaw, bawal na magparada sa kung saan dyan. Sa mga gilid kan tinampok. Diba? Sa mga may sadiri ng igwa ng pinalidad niya po yan, tamay kunyan. Igwa ng ordinansa na. Okay? Deta lang makauron pa kung saan ang mga pwedeng paradahan, lalo kung may saraudan, di ba? O yan po tabi, deta na kuwaso mga dapat nakauron nun tabisi sinda ko yan. Ayan busy ko yan. Pagkatapos sa mga babarakal kibagas, na 20 pesos, magdiriyan ka mo sa Potensiano Gregorio Gym, kaya dyan ngunyan, nagbalik, ngunyan pong July, pero para sa kabus ng barangay, naku, rambol ito. Magdarawan ko mga senior citizens, mga vulnerables, the rounds of QR code, tapos o ID, tanganing makabakal ng bagas. Pero kaya lang, siyempre, mas marami yan kumpara sa mga nakainot na mga panahon. Kang inot, figuro cluster, di ba? Pero ngunyan, lagduan. From 8 o'clock kasubago onwards, di ba? O tabi, so mga gusto makabakal ng 20 pesos na bagas, mga tugang, magpasiran na lang kamo dyan. Alright. Bueno, pertian farakpakan ngunyan, mga tugang ka mga Pilipino, di bali ngaya puyat. At isgana. O, yan yung managada kung mo yung journey ni Alex Iyala, makaugmahon man, di ba? Because sabi nga ni, bako karaw-karaw magpasiring dyan sa Wimbledon. Di ba? And she's the first Filipino na nakatungtong mga tugang sa Wimbledon. Nasa second round na pati. Di ba? Aram mo nalkumpira na tipo ni Alex Iyala sa 2 games lang. 15.2 million. Pero blessed man kasi generous bagay sa sige man ang panahon niya Sige man ang panahon niya. Pero it's not the price. Sabi nga ni ganyan, sabi ng mga nag-i-release, it's not the price. But yung title, di ba? Makatungtong ka naman. And then yung pailing mo sutibay mo. Taba ko karaw-karaw na makaabot ka naman sa Wimbledon. Yan ang mga pangarap ng mga tennis players. Ngunyan nga ni, nagubaraso lang iba. Dapat nga palang bako badminton ang minastir ko, kundi tennis. Maray pala nga. Di ba? Congratulations po tabi. And mamaya, lalaban uli si Alex Iyala. Matindang laban mamaya, parang pangtulong paghampangan mga tugang kandua na matibay sa tennis. Si Alex Iyala, kam Pilipinas, pagkatapos mga tugang, ining si Iga Swiatek kan Poland. World number 3 ang makakalaban si world number 32
harayon distansya de. Kaya lang garo mga Dragon Slayer man siya no eh. Titira-tira man niya. Nga kasubanggi nakabalo siya duman mga tugang kay Maya Joint. Kan Australia. Na dinaog siya. Ngunyan, ini man ang tulong laban mga tugang ni ni Alex Ayala na world number 32 asin kaining player na si Iga Swiatek. Swiatek kang Poland. At kung marumduman po nindo kan March 26, 2025 duman sa Miami Open quarterfinals. Pinamarangkal ni Alex Ayala si Swiatek. And then kan April 24 sa Madrid Open round of 64 dinaog man ni Swiatek si Alex Ayala. Clay court itong kinawatan ninda. Gano'n mo talaga sa clay siya ngunyan nagkakawat sinda grass eh. Yeah. O di ngunyan naldaw naka-schedule naman ini pong trilogy match up kandua. Alam mo to kung mamaya kung gabi kung ano pong mangyari naman kayan. Pero yung sa doubles, mga tugang, nadaog sinda. Nadaog si Alex Ayala at saka yung kapartner niya. Kanina kanina sa laban. Okay, anyway, yan po ay mga, dagdagan natin mga istorya ngunyan mga tugang sa pagkaaga. Para po, ma-update ka mo duman sa mga nagarapot manungod po dyan sa naging resulta. Okay, good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. At saka dyan po sa Masetas Food House. Good morning man kay amigo kay Meu Nadibera. Sabi ni Jay Balisoro, good morning ngayon Sir Mar, watching from RRJ Subdivision Kinubatan. Always DCGB. Mading Coro Balaor is also watching. Siyempre si partner King Ronaldo po dyan. Saka si Gerald Aranya, good morning. Kay Ate Sally, good morning. Si Riman, si Bing Ben Boris, good morning sa Malulipot. Saka si Kuya Bob Gandano dyan po mga tugang sa Tabaco City. Yan. Good morning kay classmate Noel Bismonte. Dyan po sa Bakakay. At saka siyempre sa Baranda Family. Kay Manoy Romy. Good morning. Siring man kay Atinets na Barcenas. Good morning po tabi. Sendo Gabos dyan. Saka kay Kuya Bot and Call. Kuya Call and Kuya Bot. Good morning sa inyong dua. Ayos ka mong dua. Fight na. Alright. Ngunyan po, mga tugang, padagos na ang paghalat kung anong mangyayari, mga tugang, sa mga susunod na araw. And definitely, ang sabi, pupuna ng mga tugang sa Lunes, ang impeachment trial. Tapos naman so rally, mga tugang ng Iglesia ni Cristo, tinapos na kasubanggi, sa tulong aldaw, tapos na. Ngunyan, nagaranda na para po sa maabot pong Lunes, alas 2 ting hapon garo ang puon kan sesyon, mga tugang kan impeachment court, para dangugon ang kaso, impeachment cases, yung 4 na articles na pigsumitir na naaprubaran kontra mga tugang sa Vice Presidente kang Pilipinas. Haramon ta na lang kung ano po ang mga susunod pa mga mangyayari sa mga susunod, kung maharap ba mga tugang si Vice Presidente Sara Duterte sa hearing. And then, anong magiging sistema? Anong kalalabasan kaya nito? Kasi may question pa kung ma-achieve ba yung 16 votes na pigahagad kang konstitusyon na dapat 2/3 kan nakatukaw ng mga senador. Diba? Di 24 yan, 2/3 is 16. Diba? So, may mga iba-ibang mga opinions na nagruluwas, but then, hindi po kung anong maging sistema kayang kung makiaram diyan ang Korte Suprema, impeachment court po yan. Di ba? May sarili sindang rules para dyan. Okay? So, aramon tara lang sa mga maso. Yan ang mga maraming Pero, definite po yan, mga tugang, whatever na maging resulta yan, will reflect on the kind of Senate we have. Di ba? Kasi napigtawlaan na magdangog gayan. Dapat ngayon ang maging basang kang boto is yung ebidensya o katotohanan.
and not the numbers kung sisay ng kadakol. So, diba? And then dapat so based sa ebidensya. And it will also reflect mga tugang kung siyempre anong mangyayari mangyayari sa institusyon ngaya kung medyo ngaya sala ngaya ang maging kunyan sa pagiling kan tao maging sala ngaya ang desisyon despite nga kami mga ebidensya pero na-absuelto. That remains to be seen siguro mga tugang sa pag-abot ng aldaw. May nangyari na ba kang enot panahon gano'n ni Corona ito sa pag-start kang impeachment diit so nagpabor pero after kang matapos sa mga presentation nakuha so tamang boto. So aram mo talampuyan sa mga masunod yo umaduma na kita ngayon makapuntulo sa mga tugang na Department of Trade and Industry para po sa inda pong programa ngunya po na pagkaaga every first and third Friday of the month nakakasama natin po ang DTI Bicol no? Para po sa tuya pong mga kababayan na ma-update kita kan mga kaganapan kan mga pinagigibong lakdang para po sa tuya pong konsiderasyon negosyo, di ba?